Nah, cara juga sangat mudah Sahabat Nova untuk membuat ramuan ini. Sahabat Nova perlu menyiapkan madu, air jahe, dan juga air buah delima. Nah, Sahabat Nova campurkanlah ketiga ini dalam porsi yang sama. Nah, kamu bisa mengkonsumsi 1 sendok campuran dari madu, air jahe, dan air buah delima ini kira-kira 2-3 kali dalam sehari. Sahabat Nova bisa melihat hasilnya jika Sahabat Nova rutin mengkonsumsinya. Nah, ramuan ini bisa kamu konsumsi untuk mengatasi rasa gatal karena batuk, juga bisa menyembuhkan batuk kering yang pastinya akan mengganggu aktivitas kita.